Los animales ovíparos son aquellos que nacen de un huevo, por ejemplo, pollos, tortugas, gallinas, avestruces, pájaros, patos, cocodrilo, tiburón, guacamaya, pavo real, peces, sapos, insectos, cangrejos, serpientes, entre otros. También los dinosaurios nacían de esa manera. El huevo está formado por la yema, la clara, las membranas y el cascarón. Los hay de diversos tamaños y colores. Algunos, como el de gallina y el de pato, son alimento para el ser humano, y otros están protegidos, como el de tortuga. Esto es Opción.mx, voz en comunidad.